Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ ka naˉ 19 te leh 22 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ ka naˉ 19 te leh 22. Shawˉ pawˍ mvuhˇ htiˇ la htaˇ, jawˇmawˇ teˇ naꞈ tu leh laˇ caˬ shiˉ hkawꞈ hk'aw lo k'ai ve yoˬ. Yawˇ oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ, teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ ceˬ Daˍyeˍlaˆ-oˬ, nawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, nawˬ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a-oˬ laˇ tehꞈ kuˬ na nyi ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ-oˆ. Laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ maˇ g'a cheꞈ caˇ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ peu laˇ leh, laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw htaꞈ hoˆ taˍ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ te yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw, chi hk'e te laˇ ve yoˬ tehꞈ, jawˇmawˇ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˇ chehˇ taˍ ve battery le, battery teˇ maˬ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ peuˍ taˍ te htaˇ, Thomas Alva Edison hk'aˬ nyiˇ pawˆ g'a te le k'oˆ k'o, awˬ bawˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo daꞈ awˬ g'aˇ haꞈ shaˉ leh yehˇ g'a tuˬ, g'a te nyi ve awˬ pawˆ 50,000 pawˆ gaˬ-e ve ceˇ. 50,000 pawˆ coˇ caˇ leh te htaˇ hehꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve battery uiˍ ve i ve hk'a peu-eˬ chi te tawˆ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Hta po hta puiˉ jaˇ ve ceuˬ jaˇ ve shaˍ lonˉ Paderewski tehꞈ meh ve shaˍ lonˉ chi teˇ g'aˇ yawˇ k'oˆ ve, yawˇ teˇ nyi htaˇ po htaˇ ve maˇ te jawˬ-a k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi k'awꞈ htaˇ k'o, yawˇ hk'aw yawˇ shiˍ la ve ceˇ, yawˇ ve laꞈ sheh chi k'aˉ htaꞈ k'aˉ htaꞈ k'ai ve hk'a lehꞈ maˇ leˆ-e ve, nyiˇ nyi maˇ k'awꞈ te jawˬ-a jehˬ te leh k'awꞈ hteˇ-a k'o, ngaˬ pa chi hk'a lehꞈ maˇ te jawˬ ve hkawˇ k'oˆ ve chi yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ shiˍ la ve ceˇ. Teˇ shiˉ maˇ k'awꞈ te jawˬ piˇ-a k'o, maˇ jawˬ jehˬ te leh ca k'awꞈ bon yehˬ lo ca k'awꞈ htanˇ la k'o lehˬ, chaw moˍ lonˉ kaꞈ a shaˍ laꞈ lonˉ chi hk'a lehꞈ maˇ te jawˬ ve law tehꞈ, chaw moˍ lonˉ kaꞈ shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn chi nyiˇ maˬ ngaˬ hui a htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le k'o, awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ ceh tiˉ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ caˇ maˇ cheˆ te ve teˇ ceuˬ chi awˬ daꞈ la tuˬ, cheuˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ la piˇ lawˬ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ na nyi laˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le nawˬ hui meh a htoꞈ ma tiˉ te chehˇ ve le. Oˇ ve lehˬ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le le a htoꞈ ma tiˉ te chehˇ ve le. Ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ te chehˇ ve, ngaˬ hui te chehˇ ve oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu nyi mawˬ la tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve k'o, kanˉ teˇ maˬ htaꞈ tiˉ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ maˇ te jawˬ ve ceh ceh, puiˉ la ve, cheuˬ la ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ ceˇ. Kanˉ teˇ maˬ htaꞈ maˇ heˆ k'o awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ nawˬ shiˍ gaˇ k'o, 10000 naˍ riˍ, aˬ laˬ teˇ hk'awꞈ leh nyiˇ ha pa hk'e, nawˬ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh coˇ caˇ k'o, oˇ ve chi nawˬ awˬ pon maˇ hpehꞈ la g'a tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ tehꞈ kaꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ coˇ caˇ leh te nyi ve maˇ cawˬ k'o, hpehꞈ la ve daꞈ la ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ-a ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ k'oˆ leh chehˇ-a ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ-a k'o htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve tiˉ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ nyi le le Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ cawˇ ve hk'aˇ suh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le a shaꞈ maˇ teꞈ k'o, uiˍ la heh la ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai maˇ g'a k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'awꞈ suhˉ teˇ nyi bon yehˬ k'ai-a leh, teˇ hk'awꞈ ma awˬ pon ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ ve le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw loˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw leh bon maˇ lawˬ lawˬ te loˍ la teˇ hkeh chi ve peꞈ laˇ oˇ ve peꞈ laˇ k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui g'a tuˬ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve kaꞈ maˇ cawˬ, henˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ, g'aw ve kaꞈ maˇ cawˬ cawehˬ te leh, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ la hpehꞈ tuˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Kaˇlaˇ hpu hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve le. The effort and benefit is always in balance. Nawˬ coˇ caˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh nawˬ g'a ve awˬ bon k'oˆ ve chi, hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ coˇ caˇ ve hk'e ceh nawˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ cuˬ tsuhˇ ve hk'e le, haꞈ tehꞈ chaw paˉ oˇ paˉ maˇ k'ai, nawˬ hk'aˬ ma te k'o chi meh g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ a caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon chi ma ma ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve htawˇ, G'uiˬsha ve a loˍ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui chi ma ma maˇ te leh ngaˬ hui chi maˇ ceh te a k'o, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha geh ve awˬ bon chi ma ma ngaˬ hui hpawˇ lo loꞈ la tuˬ ve le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ yuˬ leh haꞈ shaˉ la tuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve htawˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo maˇ chiˇ aꞈ keu piˇ taˍ k'o, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ vuiˬ yuˬ laˇ g'a tuˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ caˆ maˇ cheˆ te chehˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ 19 leh 22 htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ g'aw taˍ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 teˇ maˬ htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui hpeh k'ai taˍ ve Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ Aˍtaˍzeˍzeˇ awˬ co-e peuˬ aˉ leh, Meˍdiˆ jawˇmawˇ Daˍriˆ uˉ peunˍ ve awˬ co-e ve awˬ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍriˆ awˬ co-e htaˇ, hawˉ yehˬ hk'aw mvuhˇmiˬ hk'aw kanˉ te tuˬ ve a cuˇ yiˍ cawˬ ve a maꞈ lonˉ 120 aꞈ leuˆ yuˬ ve, 120 g'aˇ awˬ hk'oˆ lo awˬ hoˉ k'awꞈ te tuˬ ve shehˆ g'aˇ k'awꞈ leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍyeˍlaˆ teˇ g'aˇ paˇ ve, Daˍyeˍlaˆ leh awˬ nu ve nyiˇ g'aˇ k'awꞈ paˇ ve, k'o awˬ hoˉ lonˉ shehˆ g'aˇ awˬ hawˉ lo a maꞈ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ nyi, jawˇmawˇ chi k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ, a lonˉ Daˍyeˍlaˆ k'oˆ teˇ g'aˇ chaw ca k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Peuˇ nyi ma cawˇ jaˇ cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw, a maꞈ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo awˬ hoˉ k'awꞈ te tuˬ, jawˇmawˇ lonˉ yawˇ aꞈ peuˬ k'o jawˇmawˇ k'awꞈ te tuˬ yawˇ k'awꞈ dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e te dawˇ nyi leh hk'aˬ hk'e ve aˉ yaˇ piˇ tuˬ yawˇ dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hawˉ lo yawˇ aꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve a maꞈ teˇ hpaˍ chi Daˍyeˍlaˆ venˇbaˆ g'aꞈ ca ve, hk'aˬ hk'e te g'aꞈ ca kaꞈ ca maˇ g'a. Hk'aˬ hk'e te va htaw kaꞈ htaw maˇ g'a. Hk'aˬ hk'e te yaꞈ meuˇ ca kaꞈ yaꞈ meuˇ maˇ tawˆ la. Te te leh nyi nyi leh teˇ maˬ mawˬ la ve, a lo chi hpaˇ chi yaꞈ meuˇ ciˉ kaꞈ ca maˇ g'a k'oˆ ma. Yawˇ k'oˆ ve yawˇ ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve, yawˇ ve G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve, yawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ve tiˉ te chehˇ ve, yaꞈ kuiˬ ca maˇ g'a k'oˆ ve. Chi ve htaꞈ mawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve a maꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ jehˬ daꞈ leh jawˇmawˇ lonˉ Daˍriˆ geh k'awꞈ k'ai ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ nawˬ geh teˇ ceuˬ lawˬ hkawˇ gaˇ ve lawˬ gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma lawˬ gaˇ ve le. Yaꞈ nyi a taˍ leh 30 nyi awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ nawˬ aꞈ peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui bon maˇ g'a lawˬ tuˬ nawˬ tawˇ hpehˇ piˇ. Nawˬ hui k'oˆ hk'e le ngaˬ te ve yoˬ. Nawˬ k'oˆ ve hk'e le te g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ve cuˬ ziˉ le, Meˍdiˆ leh Paˇshaˇ chaw hui teˇ hpaˍ hk'aw leh jawˇmawˇ ve cuˬ yiˉ te leh awˬ hk'oˆ lo taˍ zeˆ chi nyiˉ a ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ awˬ to kaꞈ pa maˇ g'a ve, ca taw oˇ ve kaꞈ hk'a leh nyiˉ laˆ k'oˆ ve, jawˇmawˇ kaꞈ yawˇ ve laꞈ peˍ ve cuˬ yiˉ te leh hk'a leh k'awꞈ nyiˉ leh, yawˇ uˉ peunˍ ve mvuhˇmiˬ hk'a peuˬ htaꞈ k'awꞈ cawˬ nyaˍ piˇ ve. Yaꞈ nyi taˍ leh 30 nyi awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ Daˍriˆ aꞈ peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ nawˬ hui oˉ k'oˍ maˇ g'a pui bon maˇ g'a lawˬ. A maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ yawˇ hui htaw a ve va, Daˍyeˍlaˆ loꞈ la tuˬ ve jaˆ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ, Daˍyeˍlaˆ lehˬ yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te jaw muiˬ ve hk'e le, kanˉ hk'aˬ ma hkeuꞈ kaꞈ hkeuꞈ, awˬ yanˇ hk'aˬ ma kiˬ kaꞈ kiˬ, kanˉ hk'aˬ ma maˇ kaꞈ maˇ, awˬ yanˇ gaˬ k'o, yawˇ aˉ hk'aw k'oꞈ e leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hpawˇ lo hpaw taˍ ve mehˆ g'uˇ aꞈ yehˬ miˉ aꞈ hpaw leh teˇ nyi ve shehˆ pawˆ bon lawˬ ve chi, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ te chehˇ ve, jawˇmawˇ lonˉ aˬ miˆ teh-oˬ ve kaꞈ yawˇ maˇ na, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve naˆ, a maꞈ lonˉ chi teˇ hpaˍ chi teˇ pawˆ hawˉ yehˬ lo k'awꞈ k'ai ve yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ve hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. A shu le oˇ ve, Daˍyeˍlaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ k'oˆ a ve hk'a shuˍ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a baˬ keu ve yoˬ. Jawˇmawˇ dawˇ haˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, Daˍyeˍlaˆ teˇ g'aˇ k'o chaw venˇbaˆ maˇ cawˬ ve, yawˇ kaꞈ shiˍ ve, mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ shiˍ ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ shiˍ a ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve tawˇ hpehˇ a ve, yawˇ ve cuˬ yiˉ nyiˉ a ve, yawˇ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a. Yawˇ ve tawˇ yawˇ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a ve pa taw, yawˇ ca maˇ te g'a-o. Teˇ haˉ ma dawˇ nyi ve ponˬ kuiˬ yaꞈ k'aw ca maˇ mawˬ. Mvuhˇ htiˇ la htaˇ gaˬ leh k'oˆ piˇ ve, Te maˇ g'a-oˬ, Daˍyeˍlaˆ-oˬ le. Nawˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ piˇ-oˬ k'oˆ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ ceh yaw piˇ g'a ve. Oˇ hk'e te yaw piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Daˍyeˍlaˆ htaꞈ hpeh tcuh laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo baˬ keu ve yoˬ. Teˇ nyi nyi teˇ haˉ maˬ zuhꞈ maˇ g'a. Mvuhˇ htiˇ la leh laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo jawˇmawˇ k'ai ve ceˇ le. Maˍ ve liꞈ hpu teˇ hpaˍ hk'aw lo jawˇmawˇ lehˬ hawˍ kaˆ meuˬ a leh k'oˆ ve yoˬ, k'oˆ ve mehˍ le. Teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ ceˬ Daˍyeˍlaˆ-oˬ, nawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, nyi maˇ Laˇ hoꞈ ve liꞈ hpu nawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ k'oˆ ve law. Yaꞈ hk'aˇ maˍ ve leh awˬ kaˍ awˬ nu liꞈ hpu k'o, nawˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a-oˬ laˇ tehꞈ ca na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ k'o, Daˍyeˍlaˆ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve, Jawˇmawˇ, ngaˬ lehˬ nawˬ aꞈ maˇ te yaꞈ ve a kaꞈ maˇ, G'uiˬsha shiˍ ve k'o, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ maˇ te yaꞈ ve kaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh laˇ caˬ sheˉ ve mawꞈ k'aw a hoˆ a laˇ ve, ngaˬ maˇ suh sheˍ k'oˆ htaˇ, jawˇmawˇ ha lehˬ jaˇ leh haˆ g'awˬ tawˆ tcuh ve yoˬ. K'awꞈ g'awˬ tawˆ leh yawˇ htaꞈ chi hk'e te ve chaw a maꞈ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ shiˍ la htaˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ laˇ caˬ sheˉ hkui awˬ hk'aw lo baˬ keu ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ miˇ awˬ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ laˇ caˬ sheˉ hkui awˬ hk'aw lo baˬ keu ve, miˬ chaˇ kaꞈ maˇ gaˬ mvuhˇ hpe lo ceh tzuhꞈ suhˍ peuˬ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Choˬ kaˬ lo jawˇmawˇ lonˉ Daˍriˆ awˬ to k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, Daˍyeˍlaˆ-oˬ, nawˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ hk'a dehꞈ yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ htaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi awˬ, laˇ caˬ sheˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e yoˬ teˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ a ciˉ ha k'aˉ laˇ-oˬ mehˍ, ga laˇ-oˬ mehˍ k'oˆ leh hawˍ kaˆ meuˍ leh G'uiˬsha htaꞈ ca ve maˇ heˆ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo te leh Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo taˍ loꞈ la ve awˬ yaˇ jawˇmawˇ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ awˬ co-e htaˇ kaꞈ taˍ leh, G'uiˬsha leuˆ yuˬ a piˇ pa taw, G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve, maˇ daꞈ kehˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ maˇ caˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh yawˇ a shaꞈ teꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve. Kawˇ kuiˬ dawˇ haˍ kuiˬ gaˬ htaˇ G'uiˬsha ca ve maˇ heˆ. Shu mvuhˇmiˬ lo awˬ ceˬ taˍ te ve teˇ nyi a taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ ve htaꞈ yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve pa taw, yawˇ ve tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ gaˬ htaˇ yawˇ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ ve, yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ ve aˬ miˍ buiˬ hpfuh hk'aw loꞈ-e te ve htaˇ G'uiˬsha ponˬ piˇ ve, k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ponˬ piˇ ve ga piˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon chaw yaˇ hpawˇ lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ peunˇ g'a keu-a ve le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ caˆ maˇ cheˆ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ yawˇ hui te chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ kaꞈ chi ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ caˆ maˇ cheˆ g'a te cawˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ. Nawˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ga laˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ caˆ maˇ cheˆ ngaˬ hui g'a te chehˇ tuˬ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ awˬ lawn awˇ ngaˇ maˬ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 16 maˬ awˬ hk'aw lo, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, အစဉ်မပြတ် ဝမ်းမြောက်ခြင်းရှိကြလော့. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Cawˬ kaˬ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'oˆ ve chi awˬ caˆ maˇ cheˆ, teˇ pawˆ te-a teˇ pawˆ maˇ te-a, teˇ pawˆ chiˇ mvuh-a teˇ pawˆ maˇ chiˇ mvuh-a, teˇ pawˆ ha lehˬ teˇ pawˆ maˇ ha lehˬ-a k'oˆ maˇ heˆ. Awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leh hk'a gaˬ ha lehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'o k'o ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve ha lehˬ ve k'oˆ chi hk'aˬ ve awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'o hkaoˍmonˇ g'a caˇ ve, veuꞈ k'aˇ awˬ suhˉ g'a veuꞈ ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o liꞈ awˍ ve, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ geh a hpeˍ g'a ve, liꞈ chi hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o kanˉ te leh taˇ kaꞈ te leh hpu shi g'a laˇ k'o ha lehˬ ve, liꞈ hk'a biˇ g'a laˇ k'o ha lehˬ ve. K'o ngaˬ hui chaw yaˇ ha lehˬ ve k'oˆ ve chi hk'aw hk'aw lo cawˬ le, ngaˬ hui g'a ve hpawˇ lo tiˉ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a ve chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi k'awꞈ nyi-a htaˇ, yaˇ ehˉ taˍ leh yaˇ nehˬ taˍ leh henˇ paˍ jawˬ ma taˍ leh chaw mawˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui g'a ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a ve tiˉ maˇ cawˬ. Liꞈ sho-e ve, mehˆ ve, yawˇ-e ve teˇ hpaˍ cawˬ ve. Oˇ hk'e te laˇ k'o ngaˬ hui chi ha lehˬ maˇ g'a. Pa taw awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve ha lehˬ tuˬ k'oˆ ve chi, a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve hpehꞈ la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ha lehˬ htaˇ k'o ha lehˬ-a, hawˍ htaˇ k'o hawˍ-a k'oˆ ve, chi ve awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve ha lehˬ tuˬ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon cuˇ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, yawˇ dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve dawˇ maˇ tawˆ ve, haˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, haˉ k'oˍ hk'aw g'a hpaw baˬ ve, haˉ k'oˍ ve hk'aˬ ma ma naˆ hoꞈ le k'oˆ k'o, mehˆ cuˉ-a ve hk'e le te naˆ hoꞈ ve ceˇ. Mehˆ cuˉ-a ve hk'e le te naˆ hoꞈ ve pa taw, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ mawˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ yuˬ maˇ g'a, teꞈ chiˉ kaꞈ htawˇ maˇ g'a ve awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ g'a chehˇ taˍ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ mawˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ teꞈ chiˉ te maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ mawˬ chehˇ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ te laˇ g'a ve chi pa taw, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh piˇ g'a ve. Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ 17, 19 awˬ hk'aw lo kaꞈ, a pehˉ meuˇ shiˍ shaˍ loˍ shiˍ maˇ k'oˆ, yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ nu ehˉ maˇ k'oˆ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve htawˇ, ngaˬ ha lehˬ chehˇ tuˬ shiˍ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tehꞈ Haˍbaˍkuˆ kaꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ g'a tuˬ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha cawˬ ve, G'uiˬsha te g'a ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le teˇ yanˇ le le cawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve ha lehˬ tuˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ yawˇ awˬ to laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e kaꞈ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve, maˇ ha lehˬ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ g'aˇ va chehˇ ve G'uiˬsha chi, yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ miˍ buiˬ hpfuh awˬ hk'aw lo ponˬ piˇ g'a ve hk'e le, ngaˬ htaꞈ kaꞈ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo ponˬ piˇ g'a ve k'oˆ ve chi, yonˍ ve k'oˆ ve hk'a dehꞈ Daˍyeˍlaˆ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, yawˇ ha lehˬ chehˇ g'a ve. Ca lo Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ k'oˆ ve chi lehˬ, G'uiˬsha te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ leh nyi hk'aˇ suh ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, mawˇ jeˬ g'a k'o ha lehˬ ve, sho k'ai la k'o hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui hk'aw lo cawˬ leh, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ ponˬ piˇ. 2019 hk'awꞈ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai htaˇ, ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh, G'uiˬsha te puiˉ te hpehꞈ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ chi awˬ lawn peu teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve law le. Maˇ chaˇ maˇ laˇ, ဆုတောင်းပတ္ထနာပြုကြလော့. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ. K'o bon lawˬ ve k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Bon lawˬ ve k'oˆ chi G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˍ lo caˉ daꞈ ve connection le, signal chi awˬ bon lawˬ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve phone teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve laptop teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve internet yehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve hk'a peuˬ chi, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve connection k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ a laˇ k'o, teˇ chiˉ kaꞈ yehˇ maˇ g'a. Awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ k'ai maˇ g'a k'oˆ ve ngaˬ hui shiˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'oˆ ve caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ maˬ maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui lehˬ teˇ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Daˍyeˍlaˆ hk'e k'o, awˬ yanˇ fuiˍ a pehˍ a leh lawˬ ve, teˇ nyi shehˆ pawˆ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma te chehˇ a kaꞈ bon lawˬ ve, yaꞈ nyi hpaˇ shiˉ teˇ hpaˍ, Muslim teˇ hpaˍ, tcuh hk'aw lo mawˇ hawˇ chehˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te chehˇ kaꞈ yawˇ teˇ nyi ve ngaˇ pawˆ bon lawˬ ve tiꞈ a k'oˆ leh, tehꞈ a leh k'awꞈ la leh uˉ tcuhˍ hpfuhˇ hk'awˆ leh, oˇ baˬ liꞈ hk'aw k'ai leh bon lawˬ chehˇ ve. Chi a pa taw leh yawˇ hui ve Moˍhaˍmehˆ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ jaˇ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ chaw 100 g'aˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ, kanˇ paˆ biˇ jaˇ, shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve chaw 100 g'aˇ leuˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo Moˍhaˍmehˆ naˍ baꞈ teˇ chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ naˍ baꞈ shehˆ chehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Hpaˇ shiˉ teˇ hpaˍ k'o yawˇ hui ve Moˍhaˍmehˆ hkawˇ na yuˬ puiˉ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ g'aˇ i jaˇ. Naˍ baꞈ shehˆ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ a ve, liꞈ k'oˆ oˇ ve a g'aw gaˇ k'o, liꞈ awˬ shaˍ shaˍ ma na peh geh ca vuiˬ g'aw nyi hk'a dehꞈ cawˬ a ve, shu hk'a dehꞈ te chaꞈ nyi tehˆ nyi a ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ piˇ ve i jaˇ ve, chi pa taw G'uiˬsha ga ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve kaꞈ i jaˇ chehˇ ve. Daˍyeˍlaˆ yawˇ awˬ to lehˬ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ nyi ve shehˆ pawˆ awˬ yanˇ fuiˍ leh bon lawˬ ve. Ngaˬ hui kaꞈ bon lawˬ ve awˬ yanˇ hk'a dehꞈ fuiˍ taˍ leh, aˬ htoꞈ ma kanˉ maˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, aˬ htoꞈ ma kiˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, aˬ htoꞈ ma te chehˇ yaꞈ piˇ, hpeh tehꞈ a leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la ve k'o lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ tawˆ la tuˬ kaꞈ cawˬ laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ awˬ yanˇ maˇ fuiˍ-o ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ k'ai ve, le bon yehˬ lo laˬ teˇ g'aˇ bon lawˬ chehˇ ve, bon yehˬ hk'aw lo k'awꞈ mui kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ kaˇ tcuh laˇ mehˍ, hk'a dehꞈ dehꞈ jawˬ tcuh laˇ mehˍ k'oˆ leh bon lawˬ chehˇ ve, nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ, mawˬ tawˍ kaˇ ciˇ htaˇ, saˍ kehˬ g'aꞈ chehˇ htaˇ, yaꞈ k'aw k'ai htaˇ, liꞈ maˍ chehˇ htaˇ kaꞈ, liꞈ henˇ chehˇ htaˇ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma te chehˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ ga laˇ mehˍ, G'uiˬsha-oˬ ha k'aˉ laˇ mehˍ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve. Chi hk'e ve awˬ hk'aw g'a mawˬ k'o, Neˍhaˍmiˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve le, shu yawˇ htaꞈ laˇ venˇ maˇ g'a gu kawꞈ tuˬ awˬ pon tawˍ piˇ tsuhˇ piˇ ve, liꞈ shoˍ shaꞈ piˇ ve, yaꞈ meuˇ ca piˇ ve, laiˉ ceuˬ g'a hkanˍ htaˇ yawˇ teˇ paˉ k'o laꞈ caˉ g'aw leh, teˇ paˉ k'o le laꞈ shaˉ maˇ hk'eu g'aw leh, laˇ venˇ htaꞈ kawꞈ chehˇ htaˇ, nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ g'aˇ lawˬ hkawˇ chehˇ ve, G'uiˬsha nawˬ ga laˇ tuˬ ve, nawˬ ha k'aˉ laˇ tuˬ ve, nawˬ chehˇ laˇ tuˬ ve, nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha bon lawˬ chehˇ ve. Chi pa taw 52 nyi awˬ hk'aw lo ceh kaꞈ, laˇ venˇ lonˉ k'awꞈ gu kawꞈ g'a ve k'oˆ ve Neˍhaˍmiˆ liꞈ htaꞈ g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tu la htaˇ bon lawˬ ve, awˬ caˇ htaˇ bon lawˬ ve, zuhꞈ e htaˇ bon lawˬ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ yanˇ 24 naˍ riˍ G'uiˬsha awˬ pon tiˉ piˇ a leh caˇ tuˬ ciˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon tiˉ lawˬ chehˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Kanˉ te htaˇ kaꞈ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve, yaꞈ k'aw k'ai htaˇ yaꞈ k'aw te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma hk'aw G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ leh, nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chehˇ kuiˬ piˇ leh yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ, naꞈ uˉ te chehˇ, tawˇ yaw chehˇ ve chi teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, laꞈ sheh teˇ k'o kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma awˬ hk'aw k'o G'uiˬsha geh tawˇ yaw daꞈ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a dehꞈ tawˆ la tuˬ pa taw, chi pa taw hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ k'oˆ ve chaw, hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve tiˉ k'oˆ maˇ heˆ. Nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ chehˇ tuˬ ve teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yonˍ law k'o hk'aˬ hk'aw lo g'a mawˬ le k'oˆ k'o, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ laˇ k'o, g'a caˇ ve, g'a dawˬ ve, hpehꞈ la ve, daꞈ la ve, yaˇ ehˉ paw la ve, awˬ meh meh ve chiˇ mvuh ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ngaˬ hui chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh daꞈ ve haiˬ ve k'oˆ ve chaw teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ g'a hpuˇ chehˇ ve, haiˬ ve tuˬ ve hkanˍ ve naˬ ve gawˬ ve g'a hpuˇ htaˇ k'o G'uiˬsha chiˇ mvuh hkawˇ maˇ k'oˆ mawˬ. Ca law chi hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ tuˬ pon chaw a yeˇ uiˍ ve law. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 11 leh 13 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 11 leh 13 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ leh k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ daꞈ ve htawˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ shiˍ laˇ peuˬ. Haˍ g'awˇ jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, paw sha jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hkanˍ puiˉ la peuˬ. Caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve maˇ k'oˆ, meuꞈ ve kaˇ ve maˇ k'oˆ, paw sha ve maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ ve maˇ k'oˆ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te hkanˍ tuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ shiˍ laˇ peuˬ. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh, paw sha kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh g'a ve yoˬ. Haˍ g'awˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh g'a ve yoˬ. G'a caˇ g'a dawˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh meuꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh g'a ve yoˬ. Chehˇ sha leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh g'a ve hk'e le, naˬ gawˬ leh naˆ tsuhˇ g'a gu zaꞈ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ chiˇ mvuh g'a ve a shaꞈ teˇ maˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 6 leh 7 awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve leh, chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a lawˬ gaˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha lo laˬ ve chaw yaˇ hui ca dawˇ maˇ gaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ hui ve nyi ma leh nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh ve, te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui loˍ ve oˇ ve G'uiˬsha yawˇ piˇ laˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ Yawˇbaˆ htaꞈ kaꞈ nyi leh kaꞈ henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 21 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ htaˇ ngaˬ hui ha leh hk'a haꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ k'awꞈ yuˬ k'ai htaˇ ngaˬ aˬ htoꞈ ma te hpehꞈ bawˬ tuˬ loˍ le. Paw la htaˇ awˬ k'o nyi paw la ve maˇ heˆ laˇ. Suh k'oˆ kaꞈ awˬ k'o nyi k'ai ve ceh tiˉ yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mawˇ jeˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve maˇ heˆ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. 50 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ teˇ nyi chi shehˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve tanˇ tuˬ lehˬ, chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la leh Hkaˍnanˍ lo maˇ loꞈ-e sheˍ ve awˬ kaˍ lo hpehꞈ la ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi k'awꞈ nyi htaˇ, yawˇ hui hk'aˇ ve, ngaˬ hui a puiˉ hk'aw lo suh piˇ te laˇ, ngaˬ hui meuꞈ suh piˇ te ve laˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ngaˬ hui tuˍ hpfuh maˇ cawˬ leh chi hk'e te ve laˇ k'oˆ leh hk'aˇ ve teˇ pawˆ le le G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o teˇ ceuˬ ciˍ yanˍ piˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ taˇ ca hk'aˇ tawˆ-e. A lo, mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leh, a lo, yaˇ liꞈ henˇ jaˇ leh, a lo, kanˉ hk'aˇ maˇ daꞈ leh hpu ci maˇ g'a leh k'oˆ leh, a lo k'oˆ leh hk'aˇ ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw taˇ ca tawˆ tcuh. Aˬ htoꞈ ma beh G'uiˬsha ve bon pa taw, G'uiˬsha ve bon pa taw, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Ngaˬ hui ve chiˇ mvuh ve hkawˇ chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve ce. Chi pa taw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ hk'aˇ gaˇ k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw hk'aˇ ve le k'oˆ ve k'awꞈ nyi-a htaˇ, ngaˬ hui chi hk'aˇ laˇ k'o, ngaˬ hui chi maˇ g'aw nyi leh hpehꞈ ve law. K'a mvuh 36 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve hk'e yoˬ. Maˇ g'aw nyi ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ cawˬ dawˇ ve teˇ maˬ sho k'o, a lo sho jaˇ awˬ dawˇ ve, g'aw nyi ceˇ, nawˬ ve yehˬ aꞈ taˍ leh nawˬ ve mawˇ jeˬ ceˇ ca nawˬ ve a shaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ g'aw nyi, hk'a biˇ cawˬ sheˍ ngaˬ hui geh. Nawˬ sho-eˬ ve k'oˆ ve chaw hpu shi ehˉ ceh hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ciˉ ciˉ ceh sho-eˬ ve, sho-eˬ ve maˇ heˆ oˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui geh hk'a biˇ cawˬ sheˍ ve pa taw, G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ leuˇ leh hk'aˇ tehꞈ dawˇ htaˇ gaˬ k'o, g'aw nyi tehꞈ k'oˆ ve, g'aw nyi htaˇ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ k'oˆ ve, peuˬ ve k'oˆ kaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi leh chiˇ mvuh k'oˆ ve, maˇ dawˇ nyi-a k'o maˇ shiˍ. Yawˇ paˇ teˇ yehˬ, oˇ paˇ teˇ yehˬ, chaw oˇ hpaˇ oˇ ma hpehꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ geh maˇ hpehꞈ ve, hk'a biˇ cawˬ ve, shu g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha g'a maˇ tuꞈ hkanˍ tcuh laˇ. K'oˆ gaˇ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw aꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu ve yehˬ k'a aꞈ, maˇ shuˍ shehˍ ve awˬ bon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ piˇ laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi-a nyi chiˇ mvuh tuˬ tiˉ cawˬ ve. Ngaˬ hui chaw hk'awˇ maˇ g'a hpehꞈ, ngaˬ hui chaw luˬ kuiˇ maˇ g'a hpehꞈ, ngaˬ hui shu geh ca hk'awˇ caˇ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve yehˬ chehˇ ve, a shu yawˇ kanˉ yawˇ te chehˇ ve, a shu yawˇ ve ဂုဏ်သိက္ခာ le identity hk'a biˇ g'a taˍ leh, hk'a dehꞈ htu ehˍ kuˇ ehˍ g'a huˉ chehˇ ve, dawˇ nyi nyi G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ hteˇ te k'o, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ k'aꞈ yaꞈ piˇ, miˬguiˬ hk'oˆ meh ngaˬ shuˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ law. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui maˇ poˬ teꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve laꞈ ma peuˬ ve lehˆ beuˬ g'a nyiˉ ve, laꞈ hk'aˇ g'a nyiˉ ve k'o, chi lehˆ beuˬ chi teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ciˉ kaꞈ maˇ ca shuˍ daꞈ ve law. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ shuˍ ve chaw k'oˆ teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Ngaˬ lehˬ chaw chi ma ma awˬ hk'aw lo shu htaꞈ maˇ shuˍ shuˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ G'uiˬsha te hpanˍ laˇ ve htaꞈ dawˇ nyi-a ve ceh kaꞈ, chiˇ mvuh tuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ taˇ hpehꞈ bawˬ nyi ma taˇ luˬ. Chiˇ mvuh ve ceh tiˉ te tuˬ loˍ leh, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw hk'a biˇ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ kaꞈ loˍ-a law. Ngaˬ hui ve a shaꞈ ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw maˇ cawˬ. Hpu shi k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ hkui chehˇ-a teˇ hkui k'o tawˆ-e hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve tehꞈ k'oˆ tuˬ ve maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve k'oˆ chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi chu la ve, teˇ hpaˍ k'o teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi cawehˇ ve, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi a naˍ maˇ la ve, ngaˬ hui ve awˬ to nehˉ ngaˬ hui ve maˇ heˆ law. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ngaˬ hui g'a baˬ tuˬ ve, ca taw a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ve nyi ma co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ ve, chiˇ mvuh ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ tuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve awˬ lawn, Chiˇ mvuh liꞈ 1 awˬ tawehˉ 2 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ ve ceˇ. Awˬ caˇ maˇ cheˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'oˆ ve htaꞈ hk'a shuˍ-eˬ ve yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw awˬ g'euˆ cawˬ ve awˬ yanˇ, zuhꞈ nawˇ ve awˬ yanˇ, mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ muiˉ k'a ve awˬ yanˇ, chi ve awˬ yanˇ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve ceˇ. Ca taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shinˉ nyi htaˇ ceh bon yehˬ lo laˬ leh bon hkawˇ teˇ pawehˇ na leh, a lo chi teˇ shiˉ bon maˍ ve nyi ma awˬ g'aˇ g'a jaˇ leh, co ha awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ pa taw awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'ai tuˬ maˇ loˍ tehꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ dawˇ chehˇ ve k'o lehˬ, yaꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ pa taw awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ g'a k'o, bon yehˬ awˬ g'aˇ hteꞈ g'a laˬ ve yoˬ. Hk'aw e hk'aˇ maˇ heˆ-oˬ ve le. Mehˬ jaˇ ve caˇ tuˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ-e ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha geh lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ jiˇ loꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw k'oˆ ve chaw ngaˬ hui kanˉ te ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve, hiˇ hiˇ naˇ naˇ toˇ toˇ laˬ laˬ yiˬ yiˬ laˬ laˬ te chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve, mawˬ htawꞈ ciˇ toˇ ve, mawˬ tawˍ kaˇ g'aꞈ toˇ ve, yaꞈ k'aw k'ai ve, kanˉ te k'ai ve, hk'aˬ hk'e te ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve, bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 6 te leh 9 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw k'ai htaˇ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, g'a jehˇ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ tuˬ maˍ piˇ tcuhˉ taˍ-oꞈ ceˇ. Yehˬ hk'aw lo chehˇ-a htaˇ nawˬ hui leuˇ la dawˇ k'o, yehˬ hk'oˆ bvuhꞈ nehˉ-a ceˇ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve teˇ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˆ k'oˆ ve teˇ hpaˍ, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ hui shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ k'oˆ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yehˬ hk'aw lo hk'a biˇ bvuhꞈ nehˉ-a taꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ dawˇ nawˇ-a, nawˬ hui ve naˍ k'aˍ pui hk'oˆ lo bvuhꞈ nehˉ taꞈ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi daꞈ htaˇ ve htaˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi daꞈ htaˇ, nawˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ mawˬ piˇ, ngaˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ mawˬ piˇ tuˬ ve, nawˬ hui ve laꞈ sheh awˬ hk'oˆ lo kaꞈ bvuhꞈ nehˉ taꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve kanˉ te chehˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve kanˉ te ve chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ laˇ maˇ hawˍ laˇ k'oˆ ve chi fuiˍ pehˍ leh te chehˇ tuˬ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi neˇ zuhꞈ htaˇ kaꞈ, tu htaˇ leh kanˉ te htaˇ kaꞈ chi hk'e ceh ceh ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve le. Bon maˍ liꞈ 28 awˬ hk'aw lo nyi ve naˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ k'o, awˬ bon g'a tuˬ ve hk'a biˇ bvuhꞈ laˇ ve nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui g'awˇ loˬ. Bon maˍ liꞈ 28 awˬ g'aˇ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o, hk'aˬ htoꞈ ma htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ a ve, oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ chehˇ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve biˇ la leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ ve pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a te tuˬ ve shehˆ awˇ maˬ teˇ maˬ chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ maˬ leh, awˬ leh meuˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a te tuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ maˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˍ piˇ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ, yaw piˇ, maˍ piˇ ve teˇ ceuˬ chi shinˉ nyi htaˇ ceh te mehˍ. Shinˉ nyi peuˬ k'o taˇ maˍ mehˍ k'oˆ a laˇ hk'e k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ naˍ maˇ shiˍ. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, awˬ yanˇ g'a kaꞈ maˇ g'a kaꞈ, taˇ kaꞈ maˇ taˇ kaꞈ, hk'aˬ ve teˇ nyi g'a maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˍ piˇ tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e ceh ceh maˍ tuˬ ve awˬ pon yaꞈ nyi awˬ co-e a yeˇ uiˍ laˇ-oˬ le. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve, 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 3 te leh 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'aw maˍ laˇ gaˇ ve awˬ lawn k'o, chaw yaˇ hui lehˬ hteˇ cawˇ ve maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn kaꞈ kaˇ gaˇ puiˉ leh, a shu yawˇ nyi ma cawˇ ve hk'e maˍ laˇ ve saˍ laꞈ maˇ chaweh htaꞈ yawˇ hui geh chehˇ piˇ lawˬ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˇ ve htaꞈ maˍ laˇ ve maˇ heˆ. Naˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi ma tu tuˬ ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a tuˬ awˬ pon ceh maˍ laˇ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'oˆ. Oˇ hk'e ve maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve saˍ laꞈ k'o, hk'a leh kuˬ keu-a leh, hk'a leh caˍ piˇ-a leh, hk'a leh taw piˇ-a leh, oˇ ve htaiꞈ tiˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve k'o, oˇ ve teˇ yanˇ aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ve le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo le, ကျန်းမာမယ်, ချမ်းသာမယ်, ကြီးပွားမယ်, အောင်မြင်မယ်. Chi ve htaꞈ maˍ laˇ ve htaˇ, oˇ, a shu kaꞈ uiˍ la mvuh la gaˇ ve law, a shu kaꞈ paw sha la gaˇ ve law, a shu kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ gaˇ ve law, chi ve hk'aˇ suh tiˉ k'awꞈ k'ai leh chi ve caꞈ tiˉ k'awꞈ henˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. A shu yawˇ nyi ma cawˇ ve htaꞈ maˍ laˇ ve saˍ laꞈ hkawˇ na chehˇ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chaw chi ceh tiˉ cawˬ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ k'oˆ ve awˬ g'a naˬ tuˬ ve, suh g'aꞈ g'a suh tuˬ ve, paw sha teˇ mehˆ haˍ g'awˇ ve kaꞈ cawˬ ve, uiˍ la mvuh la teˇ mehˆ shu ceˬ g'a te leh, g'a shonˇ ve g'a hkanˍ ve kaꞈ cawˬ ve, oˇ hk'e ve kaꞈ maˍ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi online hk'oˆ lo tawˆ la ve, ngaˬ Kaˇlaˇ hpu hkawˇ maˇ shiˍ leh, chi chaw naˬ gu na-e ve hk'aw lo meh bvuhˬ jaˇ ve saˍ laꞈ Benny Hinn yawˇ kaꞈ k'oˆ ve chi, yawˇ teˇ co-e ma te laˬ taˍ ve, ကျန်းမာချမ်းသာ ve, chehˇ sha cawˬ sha ve, uiˍ la mvuh la paw la sha la ve bon hkawˇ chi ve htaꞈ tiˉ maˍ taˍ ve, chi ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve tiˉ maˇ heˆ, awˬ kaˍ awˬ nu hk'a biˇ cawˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ a ve teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi tawˆ la chehˇ ve naˉ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˍ piˇ k'o, nawˬ hui nyi ma sha ve g'a maˍ laˇ ve hk'e le, nawˬ hui ve a naˍ hk'aw a kuiˬ aˉ lehꞈ shehˍ laˇ ve hk'e le, nawˬ hui hkanˍ maˇ g'aˇ ve, nawˬ hui hkanˍ yaˇ jaˇ ve, nawˬ hui maˇ na gaˇ ve, nawˬ hui ceˇ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ g'a kaˇ tuˬ loˍ pa taw hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a maˍ tuˬ loˍ ve law le. Hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh yawˇ hui hpfuhˆ k'ai leh, kanˇ puiˉ kanˇ law hkawˇ htaꞈ na leh awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Nawˬ lehˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nyi ma taˍ puiˉ ve chaw hpehꞈ leh shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. Tuˍ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ-oˆ. Tuˍ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ chehˇ-oˆ k'oˆ ve meh G'uiˬsha ve kanˉ teˇ shehˍ hpaˇ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ te chehˇ-oˆ. Nawˬ te chehˇ ve kanˉ htaꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ te-oˆ. Bon kanˉ te ve k'o, G'uiˬsha ve kanˉ teˇ hpaˍ k'o g'a paw sha la ve, g'a uiˍ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ chehˇ htaˇ, tuˍ ve hkanˍ ve htaꞈ hk'a leh hkanˍ chehˇ k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ pon loˍ ve hk'e le. Yaꞈ nyi awˬ ngaˬ hui bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw htaꞈ ma hpehꞈ la le. Leuˉ a leh mehˬ ve mehˬ ve daꞈ ve daꞈ ve ceh chaw yaˇ nyi ma cawˇ tuˬ htaꞈ ceh tiˉ maˍ chehˇ ve pehˬ la pehˬ jaˇ htaˇ, awˬ yanˇ g'a kaꞈ maˇ g'a, cawˇ maˇ cawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˍ piˇ tuˬ ve ngaˬ hui loˍ ve law. Awˬ lawn k'o, teˇ ceuˬ tiˉ kaˇ k'o teˇ hpawˇ law tiˉ k'ai ve, hk'a shuˍ ehˍ kaˇ k'o hteˇ k'ai ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Yaꞈ nyi democracy mvuhˇmiˬ hpehꞈ la ve htaˇ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ awˬ liˇ uˉ peunˍ teꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ teh laˇ ve naˉ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ chi a yeˇ k'awꞈ uiˍ jaˇ la. Aˬ maˆ hkanˍ, assurance kuiˬ ve aˬ maˆ hkanˍ kuiˬ ve chi ve a yeˇ k'awꞈ uiˍ jaˇ-oˬ ve. Chi pa taw nawˬ ve chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ pon hpu ca keu-a ve, company awˬ hk'aw, aˬ maˆ hkanˍ company awˬ hk'aw ca keu-a ve, nawˬ ve mawˬ tawˍ kaˉ awˬ pon, nawˬ ve yehˬ awˬ pon ca keu-a ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Nawˬ ve kanˇ shu htiˍ ve, peu-e ve, cawehˇ ve, luˬ-e ve hk'a peu-eˬ company taˍ uiˍ yuˬ k'ai ve, nawˬ naˬ ve shinˉ yuˬ g'a taˆ ve, nawˬ g'a hpeꞈ g'a tuˬ ve, g'a hpeꞈ g'a shawˆ tuˬ ve hpu awˬ shehˉ awˬ laˬ peuˬ tuˬ ve hk'a peu-eˬ g'a shu yuˬ k'ai ve k'oˆ ve chaw yaꞈ nyi awˬ co-e hpehꞈ chehˇ taˍ ve awˬ liˇ teˇ ma hpehꞈ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ, G'uiˬsha hpawˇ lo ngaˬ hui g'a keu tuˬ ve G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve, G'uiˬsha geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh bon lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ nyi hk'aˇ suh leh maˇ hk'aˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ maˇ cawˇ maˇ k'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˍ piˇ chehˇ ve awˬ peunˇ a laˇ, ngaˬ hui chi ve htaꞈ keu-a k'o, G'uiˬsha lehˬ awˬ yanˇ gaˬ htaˇ yawˇ hpawˇ lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ awˬ vuiˬ yuˬ laˇ tuˬ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ miˍ vuiˬ hpfuh hk'aw ponˬ piˇ ve hk'e le, Daˍyeˍlaˆ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo ponˬ piˇ ve hk'e le, Moˉseˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw lo hpanˍ k'ai tcuh ve hk'e le, iˉ kaˆ meuꞈ k'o iˉ kaˆ tawˆ la tcuh ve hk'e le, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui hpawˇ lo loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ te laˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hpawˇ lo yaꞈ nyi a taˍ leh shaˍ tiꞈ te-a veuˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ ehˍ ca ve G'uiˬsha taˇ hpehꞈ piˇ. Daˍyeˍlaˆ hk'e le hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ caˆ maˇ cheˆ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Awˬ yanˇ g'a htaˇ taˇ htaˇ bon yehˬ k'ai ve chaw ngaˬ hui maˇ hpehꞈ piˇ leh, bon yehˬ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ taˇ leh hk'a dehꞈ fuiˍ taˍ leh taˇ hehnˇ leh, bon yehˬ taˆ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Awˬ yanˇ maˇ g'a k'oˆ leh awˬ a taˇ awˬ yanˇ g'a htaˇ leh Liꞈ hpu hpeuꞈ leh bon lawˬ Liꞈ hpu g'aw ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, peu Liꞈ hpu g'aw tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ taˍ leh hk'a dehꞈ yuˬ taˍ leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca yuˬ-a veuˬ. A chi ve loˍ law k'oˆ leh loˍ laˇ htaˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve maˇ heˆ leh, bon lawˬ ve lehˬ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve, G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te ve awˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ gaˬ la ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve, chi ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˇ hk'aˇ htaꞈ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ te chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ k'awꞈ coˇ caˇ k'ai-a veuˬ tehꞈ, chi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ.